a dit. Ce fut au détour de ces bancs polis par des prières trop parfumées que le cœur de Cossi se mit à battre comme un tam-tam qui aurait oublié son rythme. Elle entra ce dimanche-là, et tout le monde se tourna comme si le soleil lui-même venait de traverser les portes de l'église. Elle s'appelait Aminata, une jeune étudiante que personne n'osait vraiment décrire parce que les mots, dès qu'ils essayaient, semblaient trop petits pour contenir son éclat. Sa démarche avait la lenteur des reines Peul, son sourire était plus précieux que l'or poli, et ses yeux portaient une clarté qui faisait trembler même les garçons arrogants, ceux qui, d'habitude, bombaient la poitrine comme des coqs dans la cour d'un roi. Aminata n'était pas seulement belle. Elle avait ce quelque chose qui obligeait chacun à revoir sa respiration. Mais ce n'est pas tout. Le moment où elle ouvrit la bouche pour chanter, toute l'église se figea comme un chant face à une pluie rare. Sa voix avait la profondeur des forêts et la douceur des rivières. Si tu entends encore les cloches, c'est qu'elles n'ont pas fini de sonner sur tes illusions. Dans cette ville africaine qui brillait comme une bague en or sous le soleil, la grande université étalait sa majesté comme une reine sûre de sa beauté, les allées étaient pavées de marbre, les bibliothèques sentaient la climatisation et la gloire, les fontaines chuchotaient aux palmiers et les voitures des étudiants ronronnaient comme de gros chars rassasiés, 4x4 aux vitres sombres et berlines italiennes luisantes, chauffeurs en gants blancs pour certains, lunettes noires pour d'autres, et à chaque carrefour, des regards qui se frottaient à l'arrogance du luxe comme on se frotte à un parfum trop tenace. On disait que c'était une université, mais à voir les tailleurs sur mesure, les chaussures qui mordaient le sol, les sacs en cuir qui claquaient comme des drapeaux, on pouvait croire à un défilé qui n'attendait que des caméras invisibles, un théâtre grand comme une ville, un village planqué dans l'opulence avec des dormeurs de pantous et des réveils qui sonnaient en anglais. J'y ai vu des étudiants parler aux livres comme à des bijoux, retourner les pages avec la délicatesse d'un griot qui manipule un talisman, mais j'ai vu aussi des cœurs, des cœurs cousus de vanité, repassés à la vapeur du paraître, gonflés d'ambition comme les voiles des bateaux qui quittent la lagune sans savoir s'ils reviendront. Au centre du campus, se dressait l'église, pas une petite salle blanche et bancale, non, une cathédrale d'ivoire et de verre, avec des portes tellement hautes qu'on croyait que le ciel venait prier là-bas en cachette, des vitraux qui coloriaient les visages d'une sainteté d'emprunt, un parvis où les talons claquaient comme des tambours et où l'encens se mélangeait au parfum des grandes marques, et ça riait bas, ça posait fort, ça murmurait des amens qui sentaient plus l'orgueil que l'âme. L'église du campus, tout le monde y allait, pas pour chercher Dieu, non, soyons sincères comme une vieille tante qui ne sait pas mentir, on y allait pour se montrer, pour compter les regards, pour jauger les bagues, pour vérifier si la veste tombait bien sur les épaules, on y allait pour faire luire la peau et gonfler la voix. Comme si le salut avait pris un abonnement premium au premier rang. À l'entrée, les portiers alignaient les sourires comme on aligne des perles, les choristes s'échauffaient comme des coqs au petit matin, chacun voulait battre l'autre en volume, ce n'était plus un chœur, c'était un concours de tonnerre, et les pauvres murs, si seuls face au vacarme, vibraient tellement qu'on aurait dit qu'ils apprenaient à danser. Les rivalités pour s'asseoir devant étaient des batailles douces mais féroces, on se levait au nom pour prier, mais pour poser la Bible sur le banc comme on réserve une chaise dans un salon de coiffure, et quand quelqu'un osait s'installer à la place d'un autre, ça souriait avec politesse, oh oui, mais des sourires aux dents serrées, polis comme des machettes qu'on aiguise pour la saison des pluies, des regards qui disaient mon frère, ma sœur, aime ton prochain, mais ne touche pas à mon siège. Sinon que Dieu te regarde. Les pasteurs étudiants, eux, ils prêchaient avec le feu de la jeunesse et l'envie d'impressionner, ils roulaient les airs comme des tambours d'Egba, ils levaient les mains comme des chefs d'orchestre, ils lançaient des versets qui claquaient, pas toujours dans le bon ordre, mais avec un aplomb si lisse qu'on aurait pu y glisser tout un fleuve. Ils coupaient la Bible comme on coupe la viande, bien saignante pour les oreilles en quête de grandeur, et entre deux métaphores, leurs regards glissaient vers les filles, qui glissaient leurs regards vers leurs montres, qui glissaient vers les voitures, c'était une chorégraphie de vanité si élégante qu'on en oubliait presque de respirer. Au milieu de cette pièce montée, il y avait lui, l'étudiant que tout le monde saluait de loin comme on salue une étoile, un garçon avec un cerveau qui filait comme un léopard, toujours le mot juste, celui qui fait rire sans blesser, celui qui pique sans saigner. Couronné par les professeurs le jour et par les camarades la nuit, on l'appelait Cossi pour les intimes, diplomate dans la bouche et précis dans les gestes,
un de ces fils d'Afrique que les grands-pères bénissent du bout des lèvres en disant qu'il va tenir la maison avec un seul doigt. Cossi riait souvent, parce que le rire chez nous c'est l'huile qui fait tourner la machette sans qu'elle couine. Il riait des choristes qui montaient en gamme comme des chèvres qui montent un manguier, il riait des frères en costard qui fronçaient les sourcils pour avoir l'air céleste, il riait de lui-même aussi. Parce qu'il savait qu'un égo sans rire est un tambour sans peau, mais derrière son rire, il y avait une cicatrice qu'il n'exhibait jamais, une absence qui dormait dans son regard. Comme un serpent qui ne mord plus mais qui n'oublie pas, une vieille douleur qu'il gardait pliée en 4, soigneusement rangée dans la poche de son élégance. Sa famille, prospère et bien assise, habitait au sommet d'une colline où les villas regardent la ville avec une condescendance de rois fatigués, les piscines y reflétaient la lune dans un bleu d'hôtel 5 étoiles, les dîners se prenaient sur des terrasses où des bougies se prenaient pour des étoiles, et quand il descendait à l'université, sa voiture avalait la route comme une panthère avale la brousse, silencieuse, sûre. Pourtant, à chaque fois que les cloches de l'église tintaient, son cœur avait un hoquet, comme s'il n'était pas tout à fait invité, comme s'il avait promis à quelqu'un, jadis, de ne jamais entrer là sans raison, et il n'y entrait jamais sans raison, il y entrait pour saluer la vie, pour écouter les chants, pour évaluer les costumes, pour observer les comédies humaines, et parfois, soyons honnêtes jusqu'au bout de la calebasse, pour glisser un élan de gratitude à l'oreille du ciel, parce que même quand on aime se montrer, il y a toujours un coin du cœur qui se souvient du village et de la poussière, de la main de la mère qui sentait le feu et le savon noir. Ce dimanche-là, la lumière était si belle que même les mensonges semblaient frais, la ville mettait ses bijoux, la lagune respirait comme une vieille dame rassurée, et l'église, l'église, s'était vêtue de son meilleur or, les tapis semblaient plus moelleux, les ventilateurs plus généreux, les instruments plus accordés, les choristes plus brillants, les sourires plus susurrés, et les salutations plus humides, tout était plus, comme si la grâce était une assiette de riz con. Surcharge pour montrer qu'on n'est pas pauvre. Les étudiants arrivaient par grappes, parfumés comme des mangues mûres, les téléphones brillaient entre les doigts comme des lucioles captives, on bénissait avant de faire des selfies, on ajustait les turbans comme on ajuste un destin, tout le monde connaissait les cantiques mais chacun tenait à ce que sa voix soit entendue, pas pour le ciel, non. Pour les voisins, pour les rivales, pour les rivaux, pour la rumeur qui circule plus vite que le vent. Les cœurs s'échauffaient dans une langue d'Afrique qui s'est pleurée en rythme, les mains tapaient, les pieds glissaient, et parfois, un faux pas faisait rire, pas fort, mais avec ce petit goût de piment qui fait tenir la mémoire, quelqu'un lançait un amen au mauvais moment, un autre se levait trop tôt, un autre encore commençait une danse que la musique n'avait pas demandée, c'était beau parce que c'était excessif, c'était gai parce que ça voulait être sain, c'était notre vérité, une vérité d'apparence qui commence par le miroir et finit par le cœur, si le cœur est patient. Cossi observait, comme d'habitude, accoudé à la balustrade intérieure, le regard flottant, les lèvres prêtes à sourire, et il égrenait mentalement ses précieuses moqueries, non pas méchantes, non, la méchanceté c'est pour ceux qui n'ont pas appris à équilibrer leur marche. Ces moqueries étaient une façon de caresser le monde à rebrousse-poil pour voir s'il ronronnait quand même, il voyait ce garçon-là, têtu d'orgueil, qui changeait de Bible chaque trimestre pour que la couverture épouse la couleur de sa ceinture, il voyait cette fille-là, parfumée comme un verger, qui chantait toujours demi-ton au-dessus pour dépasser le cœur, il voyait cet ancien, riche comme une banque, qui s'asseyait en diagonale pour offrir son profil à toutes les pupilles, il voyait ses deux amis qui, à l'offertoire, marchaient au ralenti comme dans un film, parce que donner n'était pas assez, il fallait être vu en train de donner. Et pourtant, au milieu des rires intérieurs, Cossi, avec cette part d'honnêteté que rien n'avait réussi à lui voler, posait le bout de ses doigts sur le banc, fermait une seconde les yeux, et laissait glisser une parole simple au ciel, comme une jarre qu'on pose sans bruit, et cette parole, même si personne ne l'entendait, parfumait sa journée d'un petit sérieux qui ne brillait pas, mais qui tenait bon. Il connaissait les rivalités pour les premiers rangs, il avait même son astuce, déposer son mouchoir très tôt, saluer 3 personnes stratégiques, promettre à 2 autres de les relayer, et venir plus tard prendre sa place comme on hérite d'un trône, et lorsque quelqu'un croyait plus malin, il se contentait d'un sourire large et d'une boutade que tout le monde savourait. Ô frères, c'est Dieu qui est premier ici, nous on est deuxième, asseyons-nous côte à côte et faisons de la place au ciel, et
La gêne s'évaporait, parce qu'en Afrique, une bonne phrase est un passeport, un rire est une clé. Tout semblait simple, brillant, normal, cette normalité étrange où la foi se maquille pour sortir et où l'orgueil s'agenouille sans remords, mais il faut que je te dise, ami, que sous les marbres l'eau coule toujours, même si on ne la voit pas, et sous les costumes, les peaux frémissent, et sous les amènes, les secrets se grattent la gorge. Ce jour-là, l'église remplie de velours et de parfums, qu'aussi sentit sa vieille cicatrice bouger, rien qu'un frisson, comme si une page allait se tourner sans prévenir, mais il n'écouta pas, il la repoussa du coude intérieur, et retourna à ses observations, à ses petites joies, à cette comédie luxueuse qui, dans notre ville, tenait lieu de calendrier et de confession. Il se dit qu'après tout, chacun vient ici avec son panier, certains pour l'eau claire, d'autres pour l'éclat de la jarre, et tant que personne ne casse la jarre, la danse peut continuer. Il ajusta sa montre, lissa sa chemise d'un geste qui semblait bénir le tissu, et laissa les cloches d'ivoire, encore et encore, sonner sur les illusions de tous, en se promettant, comme chaque fois, de ne pas chercher au-delà de ce que le marbre veut bien refléter. Chaque note glissait comme une caresse qui vous arrache pourtant une larme. Elle chanta ce jour-là, et même les ventilateurs cessèrent de gémir comme si le silence voulait l'accompagner. On aurait dit que les vitraux eux-mêmes se penchaient pour mieux écouter. Cossi, qui d'ordinaire ne se laissait troubler par rien, sentit ses pensées chavirer. Lui qui riait de tout, lui qui trouvait des moqueries même au milieu des prières, resta figé, la bouche close, le cœur soudain secoué par une force qu'il n'avait jamais connue. Leurs regards se croisèrent, une seconde à peine, mais assez longue pour qu'il sente que son monde venait d'être déplacé, comme un village entier qu'on soulève pour le poser ailleurs. À partir de ce jour, il chercha sa voix partout, même quand elle n'était pas là. Il s'asseyait dans l'église en espérant qu'elle chanterait, il attendait ses pas dans les allées, il cherchait son parfum dans le vent. Et bientôt, le destin, qui aime jouer avec la patience des hommes, les fit se rencontrer hors des bancs de l'église. C'était dans une cour où les bougainvilliers s'enroulaient aux colonnes, elle riait avec ses amis, et son rire sonnait comme un grelot accroché à la hanche d'une danseuse. Cossi s'approcha, sûr de lui comme toujours, mais tremblant à l'intérieur comme un enfant surpris en train de voler une mangue. Il lança une phrase, simple mais vive, une de ces phrases dont il avait le secret, et Aminata éclata de rire. À partir de là, une complicité s'installa, une complicité faite de regards prolongés, de mots légers, de silences lourds. Ils commencèrent à se voir plus souvent. Leurs discussions passaient de la littérature aux proverbes de leurs grands-parents, des rêves d'avenir aux souvenirs d'enfance, et parfois aux promesses qui ne disaient pas leur nom. L'amour naissait, discret mais puissant, comme une graine enfouie dans une terre fertile qui attend la pluie pour se montrer. Mais derrière l'éclat d'Aminata se cachait un secret que Cossi ignorait. Il y avait dans son sourire une ombre fugace, dans ses silences une hésitation, et dans ses absences des réponses qui ne collaient pas. Lui, aveuglé par la beauté de ses yeux, refusa d'abord d'écouter cette petite voix intérieure qui lui murmurait que tout n'était pas clair. Pourtant, les signes étaient là. Elle évitait certaines questions, changeait de sujet quand il voulait connaître sa famille de plus près, ou donnait des explications qui semblaient bien arrangées, comme ces contes qu'on polit trop pour les enfants. Mais Cossi ne voulait pas voir. Son cœur était ivre de ce chant qu'il avait conquis. Il pensait qu'aimer suffisait. Les bancs de l'église devinrent leur point de rencontre. Ils s'asseyaient côte à côte, ils partageaient des regards pendant les cantiques, et parfois, sans se parler, ils se comprenaient mieux que 2 pages d'un même livre. Mais ce lieu sacré, censé unir, cachait une vérité bien plus vaste que leur tendresse. Car à l'université, l'église n'était pas seulement l'endroit où on venait pour louer Dieu. C'était aussi le marché des alliances secrètes, le théâtre des rivalités sociales, la scène où chacun cherchait à afficher son rang. Derrière les prières, il y avait des yeux qui calculaient. Derrière les sourires, il y avait des promesses d'argent ou de pouvoir. Et derrière les chants, des jalousies qui couvaient. Aminata, par sa beauté et sa voix, était au centre de ce marché invisible. Les filles de la chorale la jalousaient, certaines l'accusaient de vouloir attirer les pasteurs étudiants, d'autres disaient qu'elle jouait avec trop de cœur à la fois. Les garçons, eux, la convoitaient en silence ou ouvertement,
et beaucoup attendaient seulement qu'elle tombe dans leurs bras comme un fruit mûr. Elle savait tout cela, et elle jouait parfois de ce pouvoir, pas toujours volontairement, mais comme quelqu'un qui sait qu'il est observé et qui ne peut pas marcher autrement que droit. Cossi, lui, croyait encore à la pureté de leur lien. Jusqu'au jour où une parole glissa jusqu'à ses oreilles, une parole qu'il n'aurait jamais voulu entendre. Dans la bouche d'un camarade trop moqueur, il apprit qu'Aminata n'était pas celle qu'il pensait. On disait dans son quartier que sa famille n'allait pas à l'église pour prier Dieu, mais pour d'autres raisons moins nobles, que l'église servait de vitrine pour des alliances d'argent, que derrière les beaux chants, se cachaient des affaires dont on ne parle pas à voix haute. Cossi rit d'abord, d'un rire amer, comme pour chasser la poussière d'un mensonge. Mais le doute entra dans son esprit comme une fumée qu'on ne peut retenir. Il se rappela ses silences, ses esquives, ses absences. Tout prenait un autre sens. Le soir, en rentrant dans sa villa au sommet de la colline, il regarda la ville s'allumer sous lui. Les lumières scintillaient comme des étoiles captives, et il sentit un froid qu'aucun luxe ne pouvait chasser. Il se demanda si l'amour pouvait survivre à un tel mensonge, ou s'il n'était qu'un autre décor dans cette pièce où chacun portait un masque. Pourtant, malgré le doute, il ne pouvait s'éloigner. Son cœur était déjà trop attaché. Il décida de chercher la vérité par lui-même, de comprendre ce que cachait réellement cette voix qui l'avait ensorcelé. Mais ce qu'il allait découvrir allait bouleverser bien plus que son histoire d'amour. Car derrière Aminata et sa famille, c'était l'image même de l'église de l'université qui allait vaciller, révélant un marché où la foi était une monnaie et où les prières avaient le goût du commerce. Les semaines qui suivirent, Cossi entra dans un monde qu'il croyait connaître mais qui se révéla tout autre, un monde où le luxe s'affichait comme une seconde peau et où les visages pieux du dimanche se transformaient en masques de fête le samedi soir. Les soirées étudiantes s'enchaînaient dans les villas perchées au-dessus de la ville, villas où les portails s'ouvraient comme des mâchoires de lion pour laisser passer les voitures lustrées qui brillaient sous la lune. Les salons s'illuminaient de lustres importés d'Europe, les tables croulaient sous les bouteilles de champagne, les verres tintaient comme des clochettes, et les musiques résonnaient jusqu'aux palmiers fatigués de danser seuls dans la nuit. Là, les mêmes étudiants qui levaient les mains au ciel le matin levaient des coupes de vin la nuit, les mêmes voix qui criaient Alléluia hurlaient des refrains païens, et les mêmes regards qui se baissaient devant l'autel se levaient avec arrogance quand l'alcool brûlait déjà la gorge. Cossi observait, amusé d'abord, parce que l'humour chez nous est la première arme avant la colère. Il riait de ce garçon qui priait avec une Bible énorme le matin mais qui, le soir, s'endormait ivre en serrant sa bouteille comme une relique. Il riait de cette choriste qui, au culte, chantait avec des yeux humides de ferveur mais qui, quelques heures plus tard, dansait en robe éclatante, encore parfumée de gin et de rires interdits. Il riait aussi de ces pasteurs étudiants qui prenaient la parole avec l'autorité d'anciens prophètes mais qui, dès que les projecteurs s'éteignaient, devenaient des acteurs de cabaret en quête d'applaudissements faciles. Mais derrière ce rire, une douleur naissait, une douleur subtile qui s'agrandissait chaque jour. Car plus il voyait, plus il comprenait que l'Église n'était plus ce lieu où les âmes cherchaient Dieu, mais un théâtre où chacun jouait son rôle avec une exactitude cruelle. Tout était calculé. Les tenues choisies comme des costumes de scène. Les prières répétées comme des répliques apprises. Les offrandes étalées comme des bijoux de parade. Et même les amitiés semblaient faites de filaments fragiles, prêtes à se rompre dès qu'un regard trop appuyé rappelait que dans cette comédie, chacun voulait le premier rôle. Un soir, Cossi se retrouva dans une de ces fêtes organisées par un camarade richissime, héritier d'un empire qui avait bâti ses immeubles à la sueur des ouvriers invisibles. La villa ressemblait à un palais moderne. Les escaliers en marbre menaient à des terrasses où la ville s'étendait comme un tapis de lumière, et les invités, habillés en habits traditionnels cousus de fils d'or et de soie, se pavanaient comme des rois d'un temps ancien ressuscités pour danser au son des haut-parleurs. La musique roulait, les corps se déhanchaient, les rires s'éclataient comme des noix de cola brisées d'un seul coup. Mais au milieu de cette joie apparente, Cossi voyait autre chose. Les regards intéressés qui pesaient sur les filles comme des balances. Les mains qui échangeaient des enveloppes discrètes. Les conversations en coin où l'on ne parlait pas de cours ou de projets mais de contrats, de promesses de fortune, de faveurs en échange de silence. Et surtout, il voyait Aminata, radieuse, belle,
mais entourée de cette atmosphère qui la dépassait. Chaque homme voulait la voir, chaque femme voulait l'éclipser, et elle, coincée entre son chant et son charme, semblait flotter comme une proie que tout le monde convoite mais que personne ne protège vraiment. Cette nuit-là, il entendit des choses qu'il aurait préféré ignorer. Des rumeurs sur sa famille, sur leur manière d'utiliser l'Église comme vitrine sociale, sur les alliances forgées dans l'ombre des prières. Et même si une part de lui voulait défendre Aminata, une autre part savait que la vérité ne pouvait plus être repoussée. Le luxe qui l'avait séduit au début commençait à lui apparaître comme une cage dorée où les rires couvraient les cris et où les musiques étouffaient les vérités. Plus les fêtes avançaient, plus les masques tombaient. Il voyait les choristes danser avec des inconnus qu'elles auraient jugés la veille. Il voyait des pasteurs étudiants glisser des paroles douces aux oreilles de celles qu'ils sermonnaient dans l'après-midi. Il voyait les alliances se tisser et se défaire en une seule nuit, comme des tissus qu'on coud à la hâte avant de les déchirer sans remords. Et chaque fois, il riait encore, d'un rire amer, un rire qui sonnait comme une cloche fêlée. L'humour africain servait de couverture. On disait que Kossy avait toujours une phrase pour détendre l'atmosphère. Il faisait des blagues qui faisaient rire tout le monde, comme cette fois où il compara une chorale ivre à un troupeau de chèvres cherchant une colline. Tout le monde éclata de rire. Mais lui, au fond, sentait son cœur se fissurer. Il n'arrivait plus à prier comme avant, il n'arrivait plus à croire que cette église, ce lieu qui avait bercé son enfance, puisse être devenu ce théâtre cruel. Il regardait Aminata et se demandait si son amour n'était pas lui aussi une illusion de scène, une romance écrite pour remplir un décor. Car même leurs instants les plus tendres se déroulaient sous l'ombre de ce luxe hypocrite, entre des murs qui sentaient plus le parfum des fêtes que l'encens de la foi. Pourtant, il ne pouvait pas se détacher. Il continuait de l'aimer, de la défendre, de croire qu'il y avait derrière ces silences une vérité pure, une raison qui expliquerait tout. Mais la douleur grandissait, et chaque nouvelle fête, chaque nouveau culte, chaque nouveau sourire lui rappelait que les masques tombaient toujours, tôt ou tard. Alors il se promit de regarder plus loin, d'écouter au-delà des chants, de scruter les vérités que personne n'osait dire. Et il savait, au plus profond de lui, qu'un jour viendrait où cette façade de luxe et de foi s'effondrerait comme une maison trop lourde pour ses propres murs. Le jour de la grande cérémonie arriva comme une saison des pluies que tout le monde attend et redoute à la fois. L'université entière vibrait, les rues menant à l'église étincelaient sous le soleil, les voitures alignées formaient une procession de richesses qui aurait pu rivaliser avec le cortège d'un président. Les étudiants s'étaient habillés comme pour un mariage royal, les filles en robes somptueuses qui reflétaient la lumière comme des miroirs, les garçons en costumes taillés au millimètre, certains rajoutant des boubous de soie brodés d'or pour rappeler qu'ils venaient de familles où l'argent coule comme une rivière sans source. L'église, transformée en palais de marbre et de vitraux flamboyants, accueillait cette foule avec un parfum d'encens mélangé aux effluves trop puissants des parfums importés. Les bancs étaient pleins à craquer, chacun voulait être vu, chacun voulait occuper la meilleure place. On se saluait avec des sourires larges mais tendus, on se jaugeait du coin de l'œil, on bénissait à voix haute tout en comptant mentalement les bijoux des voisins. Ce jour-là, Kossy entra avec une lourdeur au cœur. Il portait un costume blanc immaculé qui faisait ressortir son éclat, mais derrière son élégance, il savait qu'il était en marche vers une vérité qu'il ne pourrait plus éviter. Car les rumeurs sur Aminata et sa famille avaient pris racine dans son esprit, et l'idée que cette cérémonie allait dévoiler ce que tout le monde taisait lui brûlait la poitrine. Il s'assit parmi les premiers rangs, un sourire discret accroché aux lèvres, observant la scène avec ses yeux de griot moderne, toujours prêt à capter les détails. La chorale entra, en robe bleue et blanche, alignée comme une armée céleste. Les voix s'élevèrent, puissantes, chevauchant l'air comme des aigles. Et puis, Aminata s'avança. Sa robe blanche scintillait, sa démarche avait la majesté des femmes choisies par le destin, et son visage, éclairé par les vitraux, semblait sorti d'un rêve. Les murmures parcoururent l'assemblée, certains la regardaient avec admiration, d'autres avec jalousie, mais tous attendaient ce moment où sa voix allait s'élever. Elle prit le micro, ferma les yeux, et commença à chanter. Le silence se fit si dense qu'on aurait entendu tomber une aiguille sur le marbre. Sa voix était encore plus belle qu'avant, mais cette fois, elle vibrait d'une intensité étrange,
comme si derrière chaque note se cachait un secret trop lourd. Les fidèles se laissaient emporter, les mains levées, les yeux clos, les amens jaillissaient comme des vagues. Mais Cossi, lui, fixait Aminata. Il savait qu'elle allait dire quelque chose. Il le sentait. Et en effet, au milieu du chant, elle s'interrompit. Elle ouvrit les yeux, regarda l'assemblée, et sa voix, cette voix qui avait envoûté des foules entières, se brisa en une parole inattendue. Elle parla d'une vérité que personne n'osait nommer. Elle dit que cette église n'était plus une maison de prière mais une maison de commerce, que les chants avaient été vendus, que les offrandes étaient des marchés, que les prières n'étaient que des monnaies d'échange. Elle dit que sa propre famille, celle que tout le monde admirait pour sa richesse et ses habits éclatants, utilisait ce lieu sacré comme une scène pour asseoir leur pouvoir et dissimuler leurs alliances. Chaque mot tombait comme une pierre dans l'eau calme, provoquant des cercles de stupeur qui grandissaient à vue d'œil. Les regards se fixaient, les bouches s'ouvraient, les murmures enflaient. Certains voulaient l'arrêter, d'autres restaient cloués à leur banc, incapables de bouger. Les choristes, pétrifiés, baissèrent la tête. Les anciens, rouges de colère, se levaient déjà pour sauver la façade, mais Aminata continua, sa voix se brisant d'émotion. Elle révéla que derrière les prières de son père se cachaient des contrats, que derrière les sourires de sa mère se cachaient des calculs, que son propre chant avait été utilisé pour attirer des regards et masquer les vérités. Elle parla sans trembler, comme si elle s'était préparée depuis toujours à ce moment. Le silence devint insupportable, les vitraux semblaient pâlir, et même les cloches dehors, d'ordinaire fières et bruyantes, s'arrêtèrent comme si elles avaient honte de leur sonnerie. Cossi, les mains crispées sur le banc, sentit son monde s'écrouler. Tout ce qu'il avait soupçonné devenait vérité. Tout ce qu'il avait espéré repousser explosait au grand jour. L'église n'était plus un sanctuaire, elle devenait une scène de scandale. Les visages qui hier encore s'illuminaient sous les chants étaient aujourd'hui défigurés par la honte et la colère. Aminata, en larmes, déposa le micro et s'éloigna de l'autel, laissant derrière elle un silence plein de plaies. Cossi se leva. Il marcha lentement jusqu'à la sortie, les yeux fixés devant lui. Chaque pas résonnait comme un coup de marteau dans sa poitrine. Les regards le suivaient, certains compatissants, d'autres accusateurs, d'autres encore perdus dans leur propre confusion. Arrivé au seuil, il se retourna une dernière fois, observa cette église majestueuse, ce palais de mensonges, et ses lèvres laissèrent échapper une phrase glaciale, prononcée avec ce ton ironique que seuls les Africains savent utiliser quand la douleur devient trop lourde pour être dite autrement. Après ce que j'ai vu aujourd'hui, mes pieds n'iront plus jamais là-bas. Et il s'en alla, laissant derrière lui une assemblée brisée, une vérité nue, et un avenir incertain. Mais au fond de lui, une question restait suspendue comme une machette dans l'air. Était-ce seulement le début du chaos, ou bien la fin d'un monde qui devait tomber pour laisser place à un autre? Cette histoire nous enseigne que derrière le luxe et les apparences, la vérité finit toujours par éclater et que la foi ne doit jamais être confondue avec le théâtre des hommes. La sincérité, l'humilité et l'authenticité restent les seuls chemins qui sauvent un cœur de l'illusion. Dites-moi de quel pays vous nous suivez et abonnez-vous massivement pour ne pas manquer la suite.